Un cordial saludo para todos. Bienvenidos a otro video más de mi canal Vida Empírica. Bueno, un espacio lleno de vivencias, experiencias personales y de todo un poco de la vida. Bien, el día de hoy, pues, como soy nuevo en YouTube, pues, estoy haciendo por mi propia cuenta, pues como tal, capacitándome para tratar de hacer ediciones de video profesional con efectos de video, haciendo intros, dentro de eso incorporando canciones de fondo, además de eso, efectos de sonido. Y bueno, en este proceso es un proceso algo complicado y algo creativo para mí. Poco a poco, ya más adelante en los próximos videos, Dios mediante, pues estaré haciendo mis ediciones de video de tal manera que logre llamar mejor la atención de los mismos. Bueno, ahora bien, el día de hoy me voy a enfocar más que todo a unos efectos de sonido muy reconocidos que en muchos videos que ustedes han visto editados, ustedes han escuchado, para que lo tengan en cuenta. Bueno, vamos a hacerlo a continuación. Ok, ahora bien. Como yo les prometí, aquí tengo un listado de efectos de sonido de bastante reconocidos para la edición de videos. Muchos de ellos los hemos escuchado. Entre los que tenemos aquí hay intros de películas, sonidos de videojuegos y entre otros sonidos cómicos y que también hemos escuchado bastantes veces y son de bastante utilidad en el momento de darle un retoque de audio en la edición de tu video. Ok, ahora les voy a mostrar algunos para que los escuchen con mucha atención. Vamos a poner este de conteo regresivo. 10, 9, ignition sequence starts. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Este lo podemos utilizar bastante para los conteos regresivos en los intros de los videos. Creo que encajaría bastante bien. Es importante tener en cuenta que en el momento de que vayamos a editar un video, poner un efecto de sonido a una escena que de tal manera que sea congruente con la escena que estamos visualizando. Muchos de los videos que tengo acá, como les dije, son intros, otros no son intros, pero teniendo en cuenta eso que les acabo de decir para que el video tenga un mayor profesionalismo. Quiero que escuchemos este otro. Eh, Escuchen ustedes. Ah, este es bastante reconocido. The Fourth Century. Ese es uno de los más reconocidos que hemos escuchado en el inicio de varias películas. El sonido intro de Fourth Century. Bien, escuchemos otro más que quiero que escuchen. Este otro se llama rebobinar. Este podemos utilizarlo más que todo para escenas en la cual queramos que el video reproduzca en cámara rápida, ya para adelantarlo o atrasar. Considero que este efecto de sonido quedaría espectacular para una escena de ese tipo. Bien, miremos este otro ahora. A ver, aquí, Los Locos Adams. Ese es otro bastante reconocido. Creo que tiene como un toque de suspenso que podamos ponerlo ya sea durante el proceso del video o al final de los videos. Yo lo estoy escuchando así, ya es un gusto en el momento de la personalización de la persona que está haciendo la edición del video. Pero es bastante reconocido también. Venga, miremos otros 4 más que quiero que escuchen ustedes. Por acá, a ver, tenemos este otro. Escuchen ustedes. Aleluya, aleluya, aleluya. Bien, ese te podemos utilizar, digamos que cuando en el video se esté mostrando algún mensaje religioso o para darle un toque cómico, sí, ya está en la creación de cada quien. Esto es pura creatividad. Miremos este otro, a ver.
Ah, reconocidísimo. El del auto fantástico. ¿Quién no lo ha escuchado? Y quiero que escuchemos este otro, también muy reconocido. Escuchen ustedes. Este efecto de sonido más que todo lo he escuchado en videos de comedia o cuando alguien comete alguna embajada en algún mal comentario del video. Pues sí, eh, ya depende de cómo el creador le quiera dar ese efecto de sonido, pero considero que lo podemos utilizar para este tipo de escenas. Y bien, quiero mostrarles otros dos sonidos muy reconocidos. Uno que personalmente me gusta mucho de un juego de video, Metal Gear Solid. Ah, esta es una belleza de sonido. Y siguiendo con Metal Gear, escuchen este otro. Ah, buenísimo. Miremos qué otro más tenemos por acá. A ver, quiero poner este de Yoshi Island de Mario Bros. Este podríamos utilizarlo más que todo así, algo parecido como el efecto sonido de rembobinar cuando una escena va a una rápida velocidad. Considero que este efecto sonido encajaría perfectamente para ese tipo de escenas. Les voy a mostrar otros dos de ñapa para que lo tengan en cuenta y pienso que también lo han escuchado. A ver, escuchemos este otro. Ah, este importantísimo de censura, cuando dicen ustedes la grosería. El tapa grosería, se lo voy a repetir. Es importantísimo y bastante utilizado. Y escuchemos este otro por último. Se llama música. Espera. Ese lo hemos escuchado bastante, más que todo en intros de video. Bastante famoso ese efecto de sonido. Bien, aquí tengo, como les dije, y como pueden ustedes apreciar, varios efectos de sonido. Son más de 40, 50 efectos de sonido aproximadamente que tengo. Existen muchísimos más que iré descargando a lo largo del tiempo. No los puedo mostrar todos ahorita, dependiendo a que se me extendería bastante el video. Bueno, señores, espero que les haya gustado mucho este video y que tengan en cuenta todo la forma de utilizar los efectos de sonido para la creación de su contenido. Este conjunto de efectos de sonido van a ser para mí de bastante relevancia en el momento de que yo haga mis videos para darle un profesionalismo. Bueno, señores, muchísimas gracias por su tiempo. Espero que les haya gustado este video, que les haya servido y no olviden suscribirse a mi canal de Vida Empírica. Bueno, un cordial saludo. Les envío. Muchísimas gracias por darme su tiempo y haberme escuchado. Les deseo lo mejor de lo mejor. Muchísimas gracias.